Y den otro informe, 250 studiante lo ta biahando pa Hulanda mañan, pa asina sigui nan estudio den exterior. Despues cu a surgi un incertidumbre financiero pa loke ta trata studielening di studiantenan aki, por bisa cu awor esaki a logra. Mirando e problema cu a surgi algun siman pasa cu presupuesto 2014, esaki tin efecto riba nos economia en grandi, pero tambe a haci efecto riba enseñansa. Ora cu a mira retraso den proceso pa studiantenan por bay sigui studia den exterior. Nos tur por pensa riba loke por ta e worst case scenario, ta cu nos no lo por ta tin fondonan pa studiantenan biaha y tampoco paga collegegeld, etc. Pero gracias na e bon samenwerking di diferente departamentonan, nos a logra di haci esaki posibel, cu nos studiantenan ta biaha mañan, dia 5 di augustus, y cu collegegeld, nos a caba di confirma cu directie Financiën, cu e directeur, cu tur studiante cu ta biahando mañan, placa a wordo gestort awe mainta, via obviamente e proceso regular cu normalmente ta tuma luga dia 1 di augustus. Esey ta e fecha cu a pensa cu lo por a haci esaki, pero mirando e diferente retrasonan pa via di presupuesto, esaki a tuma luga awe mainta. Despues cu e departamentonan a uni haci tur lo posibel pa e proceso cana mas lihe posibel asina mes, awe por bisa cu studiantenan por biaha trankil. Apesar cu no tin un confirmacion cu e fondonan lo ta presente, a cuminsa traha e procedura. Anto, esey mi ta kere pa normal tin diferente stapnan cu ta encera e procedura, cuminsa bin confirmacion cu e presupuesto ta aproba, fondonan y ta wordo asina disponibel, etc. Tur esakinan nos mester bay paralel cu hopi diferente procedura y esey sigur, aunke cu ta tin tardansa, na final di dia cu nos por confirma cu e studiantenan a haya fondonan y cu e studiantenan ta biahando mañan, cu tambe ta un full un procedura pa e ticketnan, etc. Dus tur eseynan ta cosnan cu nos ta hopi consciente cu no a bay normal y mester a haci hopi esfuerso, hopi oranan mas largo pa esaki tuma luga. Loke tambe ta hopi importante ta cu e studiantenan por tin garantia riba continuacion di lening aki. Y no solamente esnan biahando pa Hulanda, pero tur otro studiante tambe. Tur indicacion di Directie Financiën ta cu e placa ta reserva y cu e procedura ey lo continua manera debe ser. Mi a menciona atrobe, nos ta papiando di muchanan cu ta bayendo pa bay Hulanda, muchanan cu ta studiando na Aruba y na otro pais, entre otro Corsou, normalmente ta un tiki mas despues cu esaki, dus nos ta premira ta mas rond di mitar di luna. Anto atrobe nos a caba di confirma cu esey tambe ta kedando cla. Dus cu nos ta spera cu esey tambe ta pa dia mas o menos 5, nos tin un fecha precies, pero mes un tipo di procedura cu lo tuma luga tur aña, nos ta sperando cu esaki ta mesun caso pa e otro studiantenan tambe. Un cambio cu si lo keda introduci aki ta e aspecto di seguro di studiantenan. Nos ta buscando cada florin unda nos por rek mas hopi posibel. Esaki sigur ta un area cu nos a mira cu hunto cu Minister di Financiën cu lo por spaar si habiele y nan lo tambe ta tin e chance obviamente pa duna un oferta. Esey ta loke nos a comprende, ta core in januari, dus pa un aña calendario y no na augustus ora e studiantenan ta biaha. Esey a tuma atrobe nos tabata tin informacion cu no tabata corecto e momento cu nos a bisa cu nos no ta bay sigui automaticamente, pero si no lag'e core te januari, anto feinan e ora cuminsa sondia e posibilidad pa otro ofertanan, atrobe cu nan lo por wordo invita pa haci un oferta, pero cu nos tin intencion e ora pa habiele pa companianan di seguro na Hulanda por duna nos un miho prijs pa studiantenan nan seguro. Al contrario na rumornan cu a circula cu no kier a duna studiantenan e lening, prome pa esaki no wordo gasta prome cu nan biaha, e minister a sigura cu esaki no ta e caso y e tardansa ta pa motibonan di presupuesto.